Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Novembar 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 18 wán cóor loi félaiyé, 19 wán cóor loi félaiyé, en hoódde Ceng ókkolor dase Zagain Daingottí, Rakkaingottí, engorí tará Nino Mahamoiti Nappuiye dase 18 wán cóororé loi félaiyé, en hoódde yián ekkán cis fúna zar. 19 wán cóor. Rohingya Temro ARSA re dase Kuarbilor mazé hodún hóraf maincé átang goijjé, bole hole dase tarare nuksan goijjé, en hoódde kissú hotá fúna zar. Ar Filistin walar kissú hotá, iín bekkún milaiyóre ónorare hotá hoiyúm incállah. 18 wán cóor hoódde, 19 wán cóor hoódde, Zagain Daingor mazé diyán cóor loi félaiyé en hoór. Loi féla hoódde híin hodún tará hoór hotá añára larir matá, ar dibari gócir fún, ma bocú larir matá en hoódde aiyó hodún endilla hotá fúnao neri. Toi Zagain Daingor mazé diyán Mroni, Cengor mazé dase háñttan, Rakkainor mazé tinnán, arekkán honokkán zaga, honokkánor mazé ekkán, ene tene kula hale 18 wán Mroni dase tará loi félaiyé, 19 wán Mroni loi félaiyé en hoór. Hone Saikon Sitti dase, PDF ókkole. PDF ókkole 18 wán 19 wán cóor loi félaiyé añára en hoór. Toi tará fóñti dase, teknoloji estemal gorér. Saikon Siye 29 tarikor boithókot hoódde, ítara teknoloji ókkol estemal gorér, noya noya bum ókkol estemal gorér, átiyar ókkol estemal gorér. Ei íinor lai buliyóre añára helikoptar loiyóre, plane loiyóre zaiyóre tarare kissúkkon akromon gorí no farir. Íin hodún agottí háwa diyé de endilla ekkán cis buzá za. Cóor loi félaiyé en hoódde íin hoór hotá, fúnir hotá héndilla ódde. Keéngorí cóor loibó, yián óile beci hótara. Cóor loon hoóde íin zañta hotá no, keéngorí loibó. Ítara hoógguá manúic, 100 200 manúic, cóoror mazé házar házar manúic táke. Toi gañthi ókkol añára mari félaiyí, tóile tará hoógguá manúic, tará mariyóre yó loi félaiyé en hoódde, luwai tákiyóre loi félaiyé en hoódde. Cóor yiánor mazé tará ki nái, óukcor bái nái. Kiyá uggúa sorkarottí, dase cóor ekkán loi félon en hoódde yián, yián luwa no za. Sorkare di félaile fare de. Yián sorkare di félaiyé de óile ítara loiyé buliyóre buzá zadde, warna no. Mogor ítara hoité ki hoór, añára loi félaiyé en hoór. Toi ítara aijjó de akromon no goré, ítara yián miting goijjé de, ibár mazé ítarare dahát de. Hon tarare sorkarore dahát de. Sorkare pablik ókkolore dahát de, ítara teknoloji estemal gorér, dron estemal gorér, hone giya ókkole, bagi ókkole. Te híinolla buli añára to doñr doñr átiyar tarare estemal gora foror, hotá yián aner duwa kula hale. Híinolla buli doñr doñr átiyar ókkol tarare estemal gora foror en hoi hotá yián aner de, iddur foijjonto buza zar. Baki raha, mumika zo, incállah, aró beci mozbuti, de asé hóbor ókkol tará gín tará dibo. Aijjó Bomi Zomiting hoiyé de hotá mutabek, 1 gónta zodi añára Bormar mazé, 1 gónta zodi pablikore mari, uá dara no táibo, manúic tiyaiya no táibo, uñthi zaibo de bekkún. Ín endilla hotá, sorkare marile, 1 gónta marile bekkún céc ói zaibo. Toi tará no marer, étalla ítara zeto to age zar, en hoito saát deri, en to háñttan loi félaiyi, en to añcthuan loi félaiyi, en hoito saát deri. Baki hín Ze ottót tará mara cúru goríbo, e ottót buzá zaibo. Ar no loi, no mariyóre zodi eéñte di félar dóile ibá alok hísab. Rohingya thaimor kessú maincóre Kuar Bilor mazé hóraf hodún maincé de asé akromon goijjé, en hoór maincé. Maincór abas. Ar añára yó bout hóbor battiri sailam de, eçé yó hotá yián hoór. Foila Mogottí basa foitto, Bormattí basa foitto, yar nizor koumottí yó basa forer. Nizor koumottí yó basa forer. Mog Borma ókkole koum dóriyóre, koumoré fargai diyé. Age ze honó ekkán zagar mazé cótani goríbolla, cótanottú nizottú za foitto. Ke cótan hom accíl de étalla. Cótan hom accíl de étalla. E cótanottú za no foré. Mustokil héçe cótan banaiya óigiyoi. Hotá buzón né? Te dinor ducmon ókkol goríbo de kaferor loi mukabela, héçe koum loi mukabela goróinna beci. Baki mumikká ói aibó de cis yíanoré entezar gorá foribó de bekkúnottí. Mumikká ói aibó de cis yíanoré. Kiyá ze honó uggwá manúic kuffaror sáñt diyé híba ó kuffar. Uggwá muúmer manúic kuffaror sáñt diyé, dinor uore, dinor muhálekir uore, ar koumiyotir muhálekir uore kuffaror sáñt diyé de híba ó kuffar. Musolman buli buzá no za. Te héndilla maincóre zodi honó ekkán kessú goré ó, hínolla juab di hó gorá no foré. Hínolla guzara guzuri gorí juab diyolla gorábolla gorá no foré. Kiyá? Nize basibolla manúice bekkín goré. Nizottí basa foré de. Te yíandilla ekkán cis goijjé buli hoór, nuksan óiye en hoór. Baki Allaye hefazot gorouk. Zará modot sodot gorór, onora nize baze hotá iínoré fúniyóre dua goríba deri tarálla. Filistinot mazé ziyán ekkán foila 4 dinolla muhaida hotábattára hoil, maramari no goríbolla en hoór. Filistinot Israeli fouj ókkole lagatar marat táikke ódde. Yíot mazé no marileyó oinno mikká marer. Oinno mikká marer motolob Israelor bútore ziín musolman ókkolor, Filistini ókkolor zaga zobin, zaitun kéti, oinno oinno kétuwa gaira ókkol asé, dán kéti, zaitun kéti, iínoré de asé tará loi félar ódde. Iínoré loi félar. Bútore bútore zai zaiyóre tará dóñk ókkol der, marer, dórer, gór duar báñgi der, cis iín gorát táikke, ar eçé yó turamura turamura fúçat táikke. Toi ettefak óiye en hoór, helikoptar felin loiyóre no marer de yían ettefak ere foila 4 dinolla óil. Yá, e 4 dinor bútore aró 2 dinolla óiye en hoór. Iín de asé Dohár mazé, Dohár mazé de asé Kotoror raza loi, Filistinor raza loi, ítarar de asé hotábattára ókkol, iín bekkún Kotoror mitinot, Dohár mitinor mazé de asé hotá yían fac óiye en hoór. Ar de asé Netur mitinottí alok óibar cómot mazé gom mesej diyé en hoór, Antonio Blinken hoóde zibá uggwá Amerikar izzot ola, íbaye diyé en hoór eriya. Hoóde óibo, óibar asé. Óibar asé, mumikká bála notija óibar asé en hoór. Tóile giya yó cúk gorédde no. Hone, maredde híin duniyair maincé te lekér ódde. Ziín hodún manúic maijjé marer, iín Amerikar hotá mozin maijjé de. Hone, Netanyahu hoódde Israelor razaye. Te Amerikar hotá mozin maijjé de hoilé, iín juab de taráttu diya foribó de. Ítarar saman loi maijjé de. Ítarar hotá mozin maijjé de. Toi ekulti aró Al Gasim olar aró oinno oinno part ókkol, ziín e musolmanolla ham gorédde asé, ítara bekkúne de asé hoór, añára redi, añára naloiyí. Kessú manúic fargara fergiri, manúice bekkín eri dibo de yían buzá nozar. Kessú manúic farafarir mazé thaim turamura fadde óileyo, kessú hána fina golai faredde óile, noiya uggúari bolor, fottín 200 trak, 200 trak foijjonto doñr dor, iín hána faní ókkol golaibálla sistem ókkol banar. Toi bout dhoilla bout dhoilla tará yó kucíc gorér, larar halot de asé ikká tikká bodolibálla. Toi cis iínor uore amol gorí ar itará yó feñzer, itará yó feñzer. Mogor Amerika mesej dedde, mumikká cántir uzu boiçók, mailor cánti óibo, manúic aré kessú eri der, duizon fañszon gorí eri der, cánti ór en hoódde, maredde ziyán ekkán ciz accíl yían tíya gorá bóle yían hoódde riya. Te yíanor uore de asé gom gorí, ítara báfedde gom gorí hát asé giyar Misiror edde Kotoror cántir uzu hotábattárar mail gorédde eçe bútore, dhika gorédde eçe bútore. Duniyar manúic ókkol, duniyar polisi gorí ókkol báfedde, Israile de asé, Israile dabi goré, añárar gín ek lombor fous, añárar training ek lombor, ítara nize baze kúde dabi goré. Toi yá yó de asé, tará dabi gorér hísafe maincé yíanoré báfer, ek lombor keéngorí óibo ítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.